praegustel valitsuskoalitsiooni erakondadel ei ole vähimatki plaani vähendada hariduskulutusi. Eks siis, kui hariduskulud kasvavad ühes sisemajanduse koguprodukti kasvuga, siis ja üliõpilaste arv väheneb, see tähendab seda, et iga aastaga saab olema järjest rohkem neid üliõpilasi, kes saavad hariduse riigi kulul, see tähendab saaja jaoks, on see haridus tasuta. Kuid ma ei ole seda meelt, et me peaksime siis ära kaotama võimaluse saada nendel tasulist haridust, oma raha eest haridust, kellele riik seda haridust tasuta anda ei taha. Kas sellepärast, et neil on juba üks ülikooli haridus olemas või sellepärast, et nad ei ole olnud piisavalt andekad. Ma arvan, et kui Eesti riigis noor inimene võib oma raha viia kõrtsi, võib oma raha viia kasiinosse, et siis ta võiks oma raha viia ka ülikooli. Me ei peaks seda raha ära põlgama. Ja kui me ütleme, et Eesti riigis oma raha eest kõrgharidust enam üleüldse omandada ei tohi, no siis see noorel inimesel jäägi muud üle, kui minna sinna, kus raha eest saab hariduse. Eesti hariduse, kõrghariduse kõige suurem probleem minu meelest ei ole mitte hariduse kättesaadavuses, vaid hariduse kvaliteedis. Harvardi ülikooli või Oxfordi ei minda sellepärast, et sealt saaks hariduse kas väga odavalt või tasuta, sinna minnakse sellepärast, et sealt saab maailma kõige parema hariduse. Meie püüdlused kõrghariduse valdkonnas peaksid olema just suunatud hariduse kvaliteedi parandamisele, sellele, et ka meie ülikoolidest saaks maailma kõige parema hariduse.